Dilaojan Saphasing Terang arong along Karbi Anglong Women Justice Forum aro kesengpon. Arkoi niphai 30 arni, lakhai 22 Sarupathar MAC constituency angkang arlo, Dilaojan Saphasing Terang arong along Karbi Anglong Women Justice Forum mate pathihek pen KAWJF aro sengponsi cheroktok amei sitame pamanpon. Bangso along KAWJF tiripi pen mephi Violet Beypi, kongchunbang Promila Terangpi pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Sonsi KAWJF amephi Violet Beypi ahin pen jasemet so-arlo atum aphan penang an ardi doklong alamthe thanpon. Lasonsi so-arlo atum methang hemtun kachelangdun asomar kacheraikom nangji, so-arlo atum a-ot mesen nangji pu aputhak rong asor atum aphan thanponsi mesen pen jaimek pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkelo birta Malong News. Lalo, aphrangsi kedamtang Matijong achiklo tarik 12 along arni sitame nelitum dak Bokajan District Women Justice, Karbi Anglong Women Justice sengponlo, lasi pini ke adunthu dak Saphasing Terang arong along sitame nelitum labangso aro matangte Women Justice, Karbi Anglong Women Justice aro matangte sub branch nelitum dak Saphasing Terang along sitame, arong along sita sengponlo. Pi pu aputhaksi pini kachingki chethanponlo? Pini nelitum kachingki kachethanpon abangke lalo dak ilitum Karbi Anglong sitame ilitum arongtin matangte ahem ahumtin along sitame so-arlo atum kosonsi keklem kedamji ma, matangte iphrang so-arlo atum kosonsi kacharjap thekji ma, ikengkam kachejor kemeji lapen emethang a-ot adur pen danglok lapen emethang asomar hemtun kadokave ke kachingki ke mate kechelanapon thekji aphansi nelitum laso aputhaksi chingki chethanponlo. Kesengpon nangji arong dolang? Do-olang nelitum. Pachetang kelang non amat ke nelitum arong arong sitame kesengponji aphansi nelitum chesikpon. Tangte penang an social media along kachethak non malom la sarpimar anglok ba sarmar anglok atum phone aplang kethe ke-ot krai pen isi latum lapuson akengkam langno chijor haihui aputhak nangtum pi step dengponji? Lalo nelitum sitame methang so-arlo aphan ke chelang nangkok apotsi un-an thek-an pen ke kedamtang arni sitame nelitum laso aputhak abang a-ot langno pen kachelar nangji abang ke nelitum penang an along sitame chingki chethanponlo lapen chepare chephelengponlo, lasi non sitame kevangjilang arni sitame lahai a-ot langno keklem along abang ke nelitum kaiketa cheroktok pensi dodunlo. Tangte la-an ove kimi atum ki hormu kirim aputhak nanglitum as a guardian mate api po pu ahisap pen kopine step dengponji ason matha do ma? Lason sitame osomar arta kave pen kecho kejun ahok ave mane abang ke araki kecho pen kopine api apo aphan pisungdet. Lason ta dopiklo nelitum ketheklong, lasi lahai aphuthak along sitame kachingkidun long matangte kipudun longsi ke-onglo. Lasi lahai jongsi theklong lok lang, non ta theklong bom lang pute nelitum sodak pen kachingki kachethanji aphansi kaike tame apor enlo. Aphrangsi media korte atum aphan kardom pilo. Nelitum ladak Saphasing Terang arong along Bokajan District Committee, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen dak aphrang nangkeseng pon amei along chetong pon. Pini apor abangke nelitum dak damtang December chiklo nelitum Bokajan District Committee abang seng ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum. Pen pini abangke dak Saphasing Terang arong Balipathar, Sangtihidi along dak ako sub branch nangseng ponlo. Lasi pini labangso sub branch keseng along nangkachetongdun rong asar, rong asar do, lapen social worker atum do, lapen itum Diphu Central Committee pen sitame nangchetongdunlo. Si ladak sub branch pini keseng along penang an so-arlo atum dolo. Alangtum aning kehang khei aphan pen chenglok, hamphang kemesenji aphan alangtum akar-i dosi labangso branch kesengji pu aning hangsi itum aphan chepha pon pen pini labangso branch along pen seng ponlo. Si alanglitum aphan bidi sore pen chenglok pen khei Karbi Anglong khei aphan kadokave along sitame kachesong pon thekji aphansi labangso asong parjap ponlo. Si labangso asong pen ajoksi labangso arong angkang mate labangso district along sitame prekjam akesung along pen ke alanglitum pensi akerap mate kachesong pon rapetji aphansi pini arni pen abangke alanglitum aphan hok ponlo. Lasi alanglitum along humri dam me, kenangji ason an lapen kachirap siroiji ason do pu pute alanglitum pen humri dam melo. Kadokave kesung do-an sitame, khei jati dhorom chipupe pin pen sitame, itum kesung abang cherap pon longpo. Halalo. Lapen laso along abangke non abangke itum so arlo asong pen ove kimi atum aphan penang an ke itum tovar keme japon nangpo. Lapen than pon nangpo. Hormu kecho kecho, hormu kecho no kecho me lahai sitame, lapen penan sopo sitame kedodap lahai aphuthak sitame awareness pen chenglok rong rup kachesapha lapen methang hem hamphang aphan lapen khei longri along an sitame alanglitum pen sitame kachesong pon cheng ponpo. Nelitum Central Committee ahin pen ke nangtum nangno lamthe chepachinidun. Tangte non malom la sarpimar anglok ba sarmar anglok anparke korjang atum jasemet kangbo laso aphuthak nangtum pine than ponji do ma? Sarpimar anglok kangbo, okarjang atum arta kave atum kedamthap, dani dampon nangcheleledet, sarpimar anglok atum tame methang asomar chibi kangkokpo, konane dunjui, komane kachongdar along punon, ba komane ahem tun hejanjan angbong dunjui do, lahai abangke itum aning, netum matha ateng pote aning kehang chepapleng. Lasi laso ahava abang mate atomon abangke itum methang pensi pavir nangji. Pulo pulote dak dopiklo itum lahai abangke. Non adin akai ke mobile, anuttin tame mobile so-ot krai. Katai sonlo. Itum mobile ke lang thekser te akimi ason ansi itum aphan nangbipi. Ladak ke charli non pu adim ta dolo, lapen charli nangne pu abostu anta itum aphan dak dolo. Tame itum ke chinikrang theklok pen bang charli rong. Ketheklok pen la heno pu abostu itum phar thekthe, akimi pu bang itum phar thekthedet. Lata isonlo. Lapen idoi abangke itum crisis. Itum crisis pi kepusi non ke kaselet. Kaselet pen ejimani. Tangka kejoi pen longte pu bang non anuttin tame itum matha rong. Kam klem selet tanglo, longle phelang do ta kheti bari bacho chepangchuli aning hanghe. Lahai mobile pen po chingki tap chingki phru po lahai pensi tangka kejoi ke kiri aphansi ning hang rong. Laso apotsi itum ke methang ahem bo, ahem phang pen chenglok, rong rup pen chenglok, lahai sarpimar kangbo ta lahai ta do baret. Athe facility pipedet apotsi monit atum klem jamlo, lasi lake crisis apotlo. Lasi lake council pen non, government pen non, anuttin aphan sitame mate arongtin aphan sitame isi apor mate busy. Anuttin aphan te aphu mane di busy pireplo pote lahai tovar mathathedetji. Tame tangka konat pen lo tangka. Hajira dun, hajira dun thai ave. Hajira dun chit, hajira kipi poisa ave. Monit atum pilo klempo. Athema sorkar along poisa ave rat aphan panong-i aphan. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.